Уӕ зӕр хорз комкоммӕ эфиры хабӕрттӕ студи Гугкаты Иринӕмӕ цыбырӕй нӕ равдысты. Ахуырадон объектты терроризмы ныхмӕ уӕлӕмхасӕн домӕнтӕ снысан кӕнын, аиуварс кӕнын фӕткхӕлдтытӕ. Ууыл ныхас цыд профилон къамисы ӕмбырды республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйлойы разамындӕй бӕлвырддӕр радзурдзыстӕм. Фӕсаууонмӕ хи фӕлварӕнмӕ бафыссын рагагъоммӕ уӕлӕмхасӕн предмет равзарын. Ныр иумӕйаг паддзахадон фӕлварӕн рауагъдонтӕ дӕтдзысты Ног фӕткмӕ гӕсгӕ ногдзинӕдтӕ сӕ тыхы бацыдысты фыццӕгӕм сентябрӕй. Бӕрӕг кӕнӕм нӕ юбилей ӕмӕ ӕрхъуыды кодтам цалдӕр равдысты. Ӕмбал кӕмӕн нӕй, ахӕм экспонаттӕ, цымыдисаг равдыстытӕ ӕмӕ дӕсгай уазджытӕ. Ацы аз Цӕгат Ирыстоны Национ музей бӕрӕг кӕны йӕ 130 азы юбилей. Историйы хъӕздыг ӕвдисӕнты тыххӕй бӕлвырддӕр нӕ программӕйы. Монополиты ныхмӕ федералон службӕ артаджы ӕргътӕм ӕркаст ӕмӕ байгом кодта цалдӕр административон хъуыддаджы. Уый тыххӕй хъусын кӕны ведомствойы пресс-службӕ. Конкуренци хъахъхъӕныны закъон чи хала, ахӕм цаутӕ сбӕрӕг кодтой бӕстӕйы цалдӕр регионы. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм монополиты ныхмӕ федералон службӕ сентябры фехъусын кодта, регионты кӕй бӕрӕг кӕндзысты, аграритӕн цы артаг уӕй кӕнынц, уый аргъ. Службӕйы кусджытӕ анализ скодтой артаджы аргъӕн, цӕмӕй аразгӕ у, уый нефты куыстгӕнӕн заводӕй фӕлхасгӕнӕнмӕ. Фӕлхасгӕнӕгмӕ ӕмӕ фӕткхӕлдтытӕ куы рабӕрӕг сты, уӕд заводы службӕ суынаффӕ кодта ӕмбӕлгӕ мадзӕлттӕ саразын. Терроризмы ныхмӕ мадзӕлттӕн дзуапдӕттӕг чи у, уыцы ӕххӕстгӕнӕг хицауады ӕмӕ бынӕттон хиуынаффӕйады органты кусджыты архайдимӕ уыд терроризмы ныхмӕ къамисы ӕмбырд, амыдта республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло. Ахуырад ӕмӕ наукӕйы министр Алыбегты Эллӕ куыд фехъусын кодта, афтӕмӕй Цӕгат Ирыстоны ног ахуыры азы агъоммӕ ахуырадон объекттӕн терроризмы ныхмӕ ӕдасдзинадӕн рахай кодтой 166 милуан сомы. Уый руаджы ахуыргӕнӕндӕттӕ сифтонг кодтой хъахъхъӕнынады системӕтӕй. Уымӕй уӕлдай ма дзуапдӕттӕг министрад фӕнд кӕны педагогтӕн сӕрмагонд ахуыртӕ снысан кӕнын, цӕмӕй рагагъоммӕ иртасой фыдгӕнджыты къорды архайд. Психологтӕн та семинартӕ. Национ политикӕ ӕмӕ ӕддагон бастдзинӕдты министр Бӕгъиаты Алан радзырдта, ведомство 2024 азы райсдзӕн адӕмыхӕттыты хъуыддӕгты федералон агентадӕй субсиди, йе руаджы ӕххӕст кӕндзысты адӕмыхӕттыты хсӕн ахастдзинӕдты программӕ. Министры ныхӕстӕм гӕсгӕ, хорз гӕнӕн у ӕнӕкоммерцион организацитӕй социалон къабазы чи архайы, уыдонӕн ӕххуыс. Ацы аз паддзахад субсидиты хуызы балӕууыд 12 ахӕм организацийы фарсмӕ. Уымӕй уӕлдай ма хъӕуы цӕрджыты хицӕн къордтимӕ профилактикон ныхас кӕнын. Афӕдзы райдианӕй терроризмы ӕмӕ экстремизмы ныхмӕ сарӕзтой 230 мадзалы. Аххӕссыдысты 8000 адӕймагыл. Мы должны с вами работать в этом вопросе, выполняя минимально необходимый набор требований по защищенности, работать по профилактике. Это, значит, общая задача. Главы районов, главы сельских поселений, вы лучше всех должны знать, кто у вас на территории находится, чем дышит и чем занимается. Правоохранительные органы в этом вопросе работают в рамках своих полномочий. В рамках своих полномочий. Но значит, все остальные должны к этой работе подключиться. Уӕрӕсейы юстицийы министрады бӕрны уӕвӕг Стъараполы крайы сӕйраг управленийы координацион советы ӕмбырд ацыд Дзӕуджыхъӕуы. Ӕрдзырдтой адвокатурӕйы къабазы бартӕ ӕмӕ хӕстӕ райрӕзтыл ӕмӕ снысан кодтой куысты пълан фидӕн азмӕ. Ӕмбырды архайджытӕ куыд фӕнысан кодтой, афтӕмӕй адвокатты реестр ӕххӕст кӕнын хъӕуы ӕмбӕлгӕ фӕткмӕ гӕсгӕ. Фӕлӕ ӕнӕмӕнг куыст хуыздӕр кӕнгӕйӕ. хъӕуы хъӕстытӕ ӕмӕ курдиӕтты хынцын. Фӕнысан кодтой хъомысджын куыст рацаразыны тыххӕй къӕпхӕнгай снысан кӕнын хъӕуы паддзахадон юридикон институты бюро. Ныртӕккӕ нӕй Стъараполы крайы ӕмӕ Мӕхъӕлы иу ахсджиаг фарста ӕмӕ лӕвар юридикон ӕххуыс сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы ветерантӕ ӕмӕ сӕ бинонтӕн. Заключены соглашения о сотрудничестве с Ӕмгуыстады бадзырдтӕ бафыстам Уӕрӕсейы юстицийы министрады Цӕгат Ирыстоны управлениимӕ, адвокатты палатӕимӕ, Цӕгат Ирыстоны нотариалон палатӕимӕ, прокуратурӕимӕ, ӕфсӕддон прокуратурӕимӕ, юридикон бюроимӕ. Ныфс нӕ ис, нӕ иумӕйаг архайд хъомысджын кӕй рауайдзӕн. Ног фӕтк ныр фӕлварӕны бацархайыны тыххӕй курдиат бадӕттӕн ис паддзахадон лӕггӕдты порталы уылты. Ивддзинӕдтӕ сӕ тыхы бацыдысты фыццӕгӕм сентябрӕй. Республикӕйы ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрады куыд загътой, афтӕмӕй архайынц фӕсивӕды зонындзинӕдтӕн ӕмбӕлгӕ аргъ скӕныныл. Фарӕстӕмкъласонтӕн сӕ бон уыдзӕн уырыссаг ӕвзагӕй кӕронбӕттӕны ӕркаст дистанцион хуызы ацӕуын. Фӕлварӕн ногӕй раттын уыдзӕн апрелы ӕртыккаг къуырисӕры. Иуӕндӕсӕмкъласонты кой куы кӕнӕм, уӕд уацхъуыд сӕ бон ногӕй ныффыссын уыдзӕн апрелы дыккаг ӕртыццӕджы. Иумӕйаг паддзахадон фӕлварӕны уыдон сты ногдзинӕдтӕ уӕлӕмхасӕн предмет хыгъдмӕ бахӕссӕн уыдзӕн фӕлварӕны райдианӕй дыууӕ къуырийы раздӕр. Уыцы ногдзинадӕй спайда кӕнӕн ис куыд ацы аз, афтӕ раздӕр азты рауагъдонтӕн дӕр. Дзырдӕн зӕгъӕм, уыдон иумӕйаг паддзахадон фӕлварӕн архайдзысты уӕлӕмхасӕн бонты. Чысыл ивддзинӕдтӕ ис се ппӕт предметты дӕр бындурон математикӕ ӕмӕ химийӕ дарддӕр. Педагогон иртӕстыты федералон институты сайты ныридӕгӕн иумӕйаг паддзахадон 2024 азы фӕлварӕны рагагъоммӕ хӕслӕвӕрдтӕ равӕрдтой, рауагъдонтӕн сӕ ис фенӕн. Следующий момент тоже... Иу ахсджиаг хъуыддаг ма математикӕ равзарыны фадат. Раздӕр уыд афтӕ, кӕд ӕмӕ рауагъдон профилон математикӕйы фӕлварӕн нӕ радта, уӕд ын ногӕй фадат уыд ӕрмӕст фӕлварӕны бындурон хуыз дӕттынӕн. Ацы аз та йын равзарӕн уыдзӕн куыд профилон, афтӕ бындурон дӕр. Райдианы ӕфсӕддон цӕттӕдзинады курсы скъоладзаутӕ ӕхсӕзӕмӕй иуӕндӕсӕм къласы онг бӕстонӕй ахуыр кӕндзысты. Ӕнӕ пилотӕй тӕхӕг аппараттӕй куыд пайда кӕнын хъӕуы, уый программӕ райдайдзӕн ног аз бацӕудзысты йӕм цалдӕр модулы тактикон, ӕхсӕн, рӕнхъыты цыд, фыццаг ӕххуыс бакӕнын. Ног курс чи ахуыр кӕндзӕн, уыцы фӕсивӕды ӕвзардзысты районты спортивон ерысты хатдзӕгтӕм гӕсгӕ. Фыццаг уал сӕ ахуыр кӕндзысты дронтӕй пайда кӕнын джойстикы ӕххуысӕй, дарддӕр та дистанцион хуызы программӕйы ӕххуысӕй. Уыимӕ ма инструктортӕ дӕр ацӕудзысты сӕрмагонд ахуыртӕ, цӕмӕй курсытӕ уой пайдаджындӕр. Зӕгъын ма хъӕуы, уыимӕ ацы ног зонындзинӕдтӕй спайда кӕнӕн уыдзӕн канд ӕфсӕддон службӕйы нӕ, фӕлӕ ма хуымӕтӕг царды дӕр. Беспилотники – это такой широкий диапазон, это и сегодняшний, и завтрашний, и послезавтрашний день. Мы должны четко определить, кого мы будем здесь готовить. Вот в Осетии есть уникальная возможность готовить абсолютно весь спектр операторов беспилотников, начиная от сельхозработ, поисковых, фотосъемок, видеосъемок и вплоть до военных. У нас есть для этого зоны, которые не ограничены по полетам, это наш аэродром. И самое главное сейчас нам набраться опыта и с первого шага по правильному направлению определить наших детей. Истори хъахъхъӕнджытӕ ацы аз Цӕгат Ирыстоны национ музей бӕрӕг кӕны юбилей, ӕххӕст ыл кӕны 130 азы. Уыцы рӕстӕгмӕ лӕггад кӕны канд республикӕйы ӕмӕ Уӕрӕсейы цӕрджытӕн нӕ, сӕ архайдарӕнтӕ сты уӕрӕхдӕр. 130 азмӕ сӕ куысты уыд алцыдӕр ӕнтыстдзинӕдтӕ, зын рӕстӕджытӕ, ноггӕнӕнтӕ, фӕлӕ уӕддӕр ӕнӕмӕнг музейы кусджытӕ архайдтой райрӕзтыл, ног ныфсджын хъуыдытӕ ӕмӕ проекттыл. Абон Национ музей у республикӕйы фидауцтӕй иу юбиляры тыххӕй нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Хъобайнаг знӕмты культурӕйӕн ӕмбал ссарын зын у. Сӕ уӕлӕдарӕс аив, цымыдисаг нывӕфтыдтимӕ. Рагон дзауматы хуызтӕ сног кӕнын бафӕндыд нывгӕнджыты национ музейы. Уыдон иттӕг хорз равдыстой уыцы рӕстӕджы Кавказы адӕмты сконд ӕмӕ хицӕндзинӕдтӕ. Уыимӕ ма национ музейы раззагдӕр экспонаттӕ систы археологон ракъӕхтыты рӕстӕг хъобайнаг культурӕмӕ ахӕсгӕ ӕрмӕгӕй цы ссардтой, уыцы дзауматӕ. Когда в середине XIX века вдруг ученые России и население нашей республики ну тогда просто Терской области. Значит, когда узнали о том, что есть материалы по археологии, которым нет цены, само собой, что сюда устремились многие ученые. Дарддӕр ахуыргӕндтӕ ӕмбырд кӕнын райдыдтой ӕмбал кӕмӕн нӕй, ахӕм ӕрмӕджытӕ. Фыццаг экспонаттӕ сын радтой уӕды рӕстӕджы Теркаг областы цӕрджытӕ. 1893 азы мартъийы сӕрмагондӕй уынаффӕ бафыстой музей скӕныны тыххӕй. Дарддӕр хъуыды кӕнын райдыдтой экспозицийыл. Граждайнаг хӕсты фӕстӕ музей ныддих кодтой цалдӕр республикӕйы хсӕн. Йӕ фондтӕ та йын радтой Грозна ӕмӕ Налцыккӕн. Фӕлӕ Цӕгат Ирыстоны дӕр баззад бирӕ стӕм ӕмӕ цымыдисаг дзауматӕ. И вот эту коллекцию музея мы дополняли, пополняли все годы эти, одно поколение за другим. На сегодняшний день у нас насчитывается в общей сложности не менее 350 тысяч единиц хранения. Это достаточно серьезная цифра для регионального музея. Советон Цӕдисы фехӕлды фӕстӕ музей уыд зын уавӕры. Ӕртӕ азы размӕ йӕ бындуронӕй сцалцӕг кодтой, фӕзынд дзы ног корпустӕ. Ныр ам ис экспозициты цалдӕр залы. Ӕвдыст дзы ӕрцыд алыхуызон историон рӕстӕджытӕ. Рагзамантӕй райдай ӕмӕ советон дугӕй фӕуы. Музейы кусджытӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй сӕм разӕй нырма бирӕ куыст ӕнхъӕлмӕ кӕсы. Если даже эта экспозиция сегодня нас не устраивает, потому что делалась эта экспозиция второпях, надо было какие-то сроки, которые поставило правительство, сделать. А в это время основная часть наших сотрудников, они были больны ковидом. Вот, и были, в общем-то, в отпуске по болезни. Вот, и молодежь, что смогла, то сделала. Спасибо им за это. Дальше уже надо это все, уже засучив рукава, браться и делать настоящую экспозицию. Музейӕн ис хъӕздыг ӕмӕ алывӕрсыг истори республикӕйы Нарӕй Мӕздӕджы онг 12 филиалимӕ. Фыццаг экспозици байгом кодтой 116 азы размӕ. Абон фонды ӕвӕрӕнтӕ хъӕздыг кӕнынц стӕм ӕмӕ зынаргъ экспонаттӕй. Ацы аз Цӕгат Ирыстоны национ музей бӕрӕг кӕны йӕ 130 азы юбилей. Егъау бӕрӕгбонмӕ йӕ кусджытӕ бӕстонӕй цӕттӕ кодтой. Зӕгъӕм, Сабырдзинады проспекты скодтой нывты равдыст. Ам равдыстой ӕдзух экспозицийы цы предметтӕ нӕ вӕййынц, уыдон дӕр. Ӕмӕ абон бӕрӕг кӕнӕм нӕ юбилей ӕмӕ ӕрхъуыды кодтам цалдӕр равдысты, наукон иртасӕны конференци дӕр скодтам. Ӕмӕ афтӕмӕй сабыргай ӕмӕ уӕзданӕй музейы кусджытӕ сӕ куыст кӕнынц, адӕмӕн ӕвдисынц нӕ хӕзнатӕ, кӕнӕм цалдӕр равдысты, куыд загътон, афтӕмӕй, ӕмӕ азы кӕронмӕ ма цыдӕр ног равдыстыты нӕм уыдзӕни ӕмӕ сӕ зӕрдӕхӕларӕй нӕ уазджытӕн ӕвдисдзыстӕм. Ӕрвылбон музей бабӕрӕг кӕнынц республикӕйы цӕрджытӕ ӕмӕ уазджытӕ, цымыдисагӕй фӕкӕсынц, ӕмбал кӕмӕн нӕй, уыцы экспонаттӕм, зонгӕ кӕнынц рагзамантӕй фӕстӕмӕ фыссын кӕй райдыдтой, ирон адӕмы уыцы хъӕздыг культурӕ ӕмӕ историимӕ. Уазиты Зӕлинӕ, Калманты Зӕлинӕ, Гаджиты Георгий, Ирыстоны хабӕрттӕ. Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты ӕмӕ сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы тыххӕй фылдӕр базонын ахӕм гӕнӕнӕй спайда кодтой республикӕйы скъоладзаутӕ, сарӕзтой сын историон-этнографион бынативгӕ музейы равдыст. Равдыстой сын хӕцӕнгӕрзты алы хуызтӕ, уыимӕ Елхоты къӕсӕрты цур къӕхтыты рӕстӕг цы дзауматӕ ссардтой, уыдон. Фӕсивӕд федтой, цавӕр хӕцӕнгарзӕй пайда кодтой советон салдӕттӕ ӕмӕ немыцаг фашисттӕ. Хицӕн экспозицийы снысан кодтой сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийӕн. Ам ис знаджы амуници, гранатометтӕ, цонгылдарӕн нысӕнттӕ. Равдыст арӕзт ӕрцыд республикон фестиваль «Время выбирает своих», зӕгъгӕ. Ахӕсдзӕн ма ноджы иу къуыри. Абон студенттӕн нӕ музей ӕрбаласта ӕртӕ экспозици, кӕцыты ӕвдыст ӕрцыди иу экспозици дзы у Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты цы цаутӕ цыди ӕмӕ дзы советон ӕфсӕддонтӕ ӕмӕ фашистон ӕфсӕддонтӕ цы хӕцӕнгӕрзтӕй архайдтой ӕмӕ дзаумӕттӕ ӕмӕ уӕлӕдарӕсӕй, уыдон ӕвдисӕм сывӕллӕттӕн, цӕмӕй сӕ хи цӕстӕй феной, цӕмӕй сӕ ӕрмӕстдӕр цы дзурой, афтӕ ма хъуыды кӕной ӕмӕ сӕ цӕстытыл ма уайа, фӕлӕ хи цӕстӕй уынынц уыцы уӕлӕдарӕс дӕр, уыцы хӕцӕнгӕрзтӕ сӕ къухтӕй сӕ бон у бавналын ӕмӕ къухтӕм райсын дӕр, цӕмӕй сӕ зӕрдыл банкъарой уыцы уӕз ӕмӕ цы зын заманы цардысты нӕ. фыдӕлтӕм цы зын рӕстӕг сыл скодта, уыцы Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты, уый. Дыргътӕ ӕмӕ халсартӕ, мыд, адджын гуылтӕ. Тӕрхонтӕ ӕххӕстгӕнӕг федералон службӕйы республикон управленийы сарӕзтой бӕрӕгбон фӕззӕджы лӕвӕрттӕ, зӕгъгӕ. Ӕппӕт хойрӕгтӕ дӕр ӕрзайынмӕ ӕрӕмбырд кодтой сӕхи хъӕрмуӕтты ӕмӕ цӕхӕрадӕтты. Хайӕдтӕ ерыс кодтой фыццаг бынат райсыныл, уыдис дзы цалдӕр номинацийы жюрийы уӕнгтӕн ӕнцон нӕ уыд, уымӕн ӕмӕ се ппӕт дӕр сӕхи бӕстонӕй цӕттӕ кодтой. Ежегодно у ФСИН России по Республике Северная Осетия Алания проводится праздник «Дары осени». В этот день конкурсанты выставляют продукцию, которая была выращена руками наших сотрудников, приготовлена. Каждый год этот праздник проходит в хорошей дружественной обстановке. После конкурса выявляются лучшие, награждаются. Ну и после этого то, что они приготовили, все пробуют, и все радуются тому прекрасному дню. Стӕм сезон байгом кӕнынмӕ Цӕгат Ирыстоны паддзахадон академион театр адӕмӕн бацӕттӕ кодта цымыдисаг равдыст. Бацыдысты йӕм хуызистытӕ 30 классикон спектакльтӕй ӕмӕ 15 та национ постановкӕтӕй. Экспозици фенӕн уыдзӕн октябры кӕронмӕ дыууӕ фӕзылы фысымуат Дзӕуджыхъӕуы цурмӕ Сабырдзинады проспекты Национ музейы кӕрты. Театры директор Дудайты Чермен куыд загъта, афтӕмӕй сӕ хуымӕтӕджы нӕ равзӕрстой. Действительно ключевые точки прогулочной зоны, где бывает очень много, особенно по вечерам, молодых людей. А для нас это важная целевая аудитория. Очень много сейчас, большой поток, наверное, за последние 2 года самый большой поток туристов в республику. Они через вот эту вот экспозицию, фотоэкспозицию узнают, что существует у нас национальный театр. Гуляли в парке, увидели выставку, заинтересовались. Парчы тезгъо кодтам ӕмӕ афтӕмӕй федтам ацы равдыст. Сцымыдис стӕм, федтам пьесӕтӕй скъуыддзӕгтӕ, ацӕудзыстӕм спектакльтӕм дӕр. Ахӕм равдыстытӕ пайда сты ӕмӕ канд театралонтӕ нӕ, фӕлӕ ма музейты дӕр. Адӕм нӕ зонынц, ам бирӕ культурон бынӕтты кӕй ис пайдаимӕ рӕстӕг арвитын. Нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Хорз хабӕрттӕ хъусут. Хӕрзизӕр.